Lukurok je ani bwsa bai bihikno nugwi tongnai borok ano kisa just call khaidi, ang number rijak. Nini phone number kisa sagla mwnai. Ani phone number 700577419. Emne khe nwng mairok chai de man kun twi rok. Mairok chai tota thangli ani bwsani bagwi. Chinta wng tongkha na? Ano lukurok kisa nukha hwnkhe ano sao jani jongma onek mane tamni ayo aswk khe bo koyo. Je jaga phano nukthung, Agartala wngthung, Baira wngthung, nini Kisno Nogor wngthung, Obai Nogor wngthung, Lik Chomoni wngthung, je batha bara rwnai, bono jotono romwi toni de phone khlai di. Phone number Dupsora. Dupsora na? Block hwnkhe bo under khobjak mo? Block, panchayat ta? Oko. Khoyapur. Khoyapur na? Hwnkhe nini mung khe sala? Kalpana Debbarma. Kalpana Debbarma na? Ang khe bini kaki. Acha, mane nwng tamo tamo di media no jona khe sagadi. Ani bihik bwsa no wansa masa bangkhorwi talangwi thangmani bagwi ang tinta se media o ma hakya. Nwng bo wansa mo? Ma wansa. Bo tamo khai tong khai bo? A wansa no chwng chuak rohorwi tongmani. Bo chuak talangwi bo phalwi tongwi uta chini chuak pai talangwi phul. Chwng bono chuak phalwi ne ugwi ne chalai tonglaimani ta. Hwnkhe ang bo kamo thango bo chuak phalkhe ang bo kisa help wngano hinwi khe uansugwi ne chuak rohlai tonglaimani bisingo borok biyang kijani link wnglaina khe hamjaklaina khalai thangkha. Emne khe nini logi ni kuno agiro kok ta sabo bai? Man phone rok ta. Phone rok bai to kok da sa sai ang bo. Ang bo phung ai khe se kamo thango. Hwnkhe ang obono bongni talino romwi maliya ta. Koidin rok kakha nini logi ni je omo kwmani? Ani logi ni khe to sombar ni sarigo nokhorwi thango 25 tarigo. Hwnkhe tini khe bwswk din wngkha tini bai khe? Tini bai khe 15 din wngkha. Tabuk kono khus ma tong bai khe? Tabuk kono khus maya kho. Hwnkhe tabuk je jana saimano amo sobai thango hwnwi no. Tabuk jana saimanwi no ang a chwla bai no thangmani sao. Bini bumung Sagor Bhattacharya. Mlainagar ni. Bini nok bo jaga? Mlainagar o. Mlainagar na? Ani logi ni mung? Ani logi ni mung hwnkhe Jina Debbarma. Jina Debbarma na? Ani bwsa mung khe? Ani chwrai ni mung hwnkhe Sem Debbarma. Sem Debbarma. Hwnkhe nono para mung tamo khe sagadi? Ani para ni mung khe Dupsora. Dupsora hwnkhe block bo under khobjak? Block Khoyapur dong. Khoyapur. Khoyapur block na? Yang yang para o naituk ta naikha no nini? Yang yang para o pura jaga naituk naikha. Taphano maya kho. Maya kho na taphano na? Tamo lukurok no tamo sana muchung. Omo hai nini logi no wngna bagwi. Mana bagwi ta. Lukurok no to ang koyo, bono nukgwi tongkha hwnkhe, ang photo ri rwano nugwi tongkha hwnkhe, ano kisa call khainai sabai. Ani phone number wngkha 700577419. 19 na? Ano norok kun karjokrom horo ta? Karjokrom wngkha da dino kisa photo nugwi ni khe kisa kok bang laima hai wngkha. Hwnkhe emno tang bono kun phano buya kun bo khaya. Hwnkhe ang bono joline buya nok bosong kisa yak bai bukha. Hwnkhe ang aboni pore walai oko mane tok tok ringwi painai ang baisoro muina hanani thangkha. Hwnkhe thangmani pore borok o thai tola achuklai tonglaio. Hwnkhe muina hari hainai khe nogo hainai bongno nuk phailiya ang. Nuk phailiya na? Hwnkhe bo jaga? Para sani logi ni para bro? Ani para ni logi hwnkhe oko Borkathal Chintaram para. Borkathal Chintaram para na? Agi hwnkhe to ang eko gari rogo kamo thango. Hwnkhe tabuk bo khai tongo abono. Hwnkhe bobo bari bogwi nai kisa wngkha hwnkhe amo chwraini pot khorcho phano wng thangni bok da. Hwnkhe aboni bisingo borok gurjani omo hai wngwi nai thanglaio. Hai ta. Loan namo bo kwtal. Ga loan rokno tangwi suno rang bo odek no bo twi thangkha. Ang nok rok tei kisa plus rok na hinwi tongmani. Na rang bo? Rang. Ni nokni? Niko 40,000 hai rok tangwi thangkha ta. Ta tam samung songni logino na nogo twi phinai na khe tam. Ang ani logino to naiya tai ang ani chwraino sim. Chwraino nogwi tongo. Borok ani chwraino nugwi tongkha khe kisa call khai sao bai ang photo ri mano. Nini bumung khe sahar mano nini bumung? Ani bumung khe Robi Debbarma. Taisa miya chwlani nogo thangwi jasa khe haikha. Hwnkhe bwrwi, chwlani bihik sao, sombarni horo 8ta somoyo nogo sokpaio hwnwi nakhe. Bong nogono thwi yokwi thangkhu. Oh. Hwnkhe phungo aine khe Mongolbar dino biyang jani Nosingoro da borjani thanglaikhu borok. Tuna da thangkha tamo bondo ang bo saimanya. FIR khalaijak. Khalaijak khe? 8 bosor ba 9 bosor rok wngkha na. Chwraini boyos bwswk? Ani chwraini boyos 6 bosor. 6 bosor na? KG 1 o pori tongo bo. Bo school pori tongo nini chwrai? Go na go Nuai Academy go. Omo tamo kwlai nini khe sagari, o tamo. Omo hwnkhe ani bwsani kwlaio, ani darani bwsla. Emne khe bini logi tang khe kwma kha khe sala lukurokno sai. Bihirok hwnkha hwnkhe eko haino kisa misa bati bogwi tongo do. Mane chuwak bo kwbang rohoya, mane 8 dram rok moton rohoro ta, mane 5 dram rok. Hwnkhe eko hai kom bes choli drop. Bwsla bo school o borti khlaijak hwnkha ba, bini pokos khoros bo khlai tongo. Hwnkha khe bwsarok bo 3ta tam kha ba 4ta tam hwnkha no hasing gari o kam thango gari o. Oh. Hwnkhe bihirok tam khlai tong, tam khlai tong ya bwsarok to saimaya. Hwnkha khe o jaga boko bihirok mamui mumui songwi tong hwnkhe hasingni kam khlai hainai mai mui man phaikhe cha phaio. Hwnkhe ek somoi ba 3ta bachai thango, mwktwi paiya, ek somoi ba diboro thwi tongo. Mwktwi paiya hwnkhe eko thwi rok tongya diba. 3ta rogo bachai thamani khe to chini borok no mwktwi gwnangya diba. Hwnkha khe haite haite hwnkha khe kunu tal bai sai malaya. Hwnkhe boto tamo ya tamo wng tongkha, bwsarok to sai maya no. Gana gini tongnai bo sai maya. Bo phone bai se kok sai tongo, phone already bini yago tongo. Hwnkha khe o phone no bo tam sai tong, tam sai tongya. Kok sabai paikhe bo delete khlai rohoro hwnkhe, bahai khe sai manai. Hwnkhe bwsarok phaikhe je bo kaham kaham khe waring muri khe tongo, hachik khuijik khe tongo. Hwnkhe bwsarok bo o, Emne khe bini yago phone tongo, logi haja? Phone tongo bini logi bo. Oh. Bini logi phone tongo, o bwsarok baire kam thangma ba kam hamya, nogo to khobor na nang bole. Hwnkhe bihirok yak kaisa Phone bo tongo, phone touch jak keypad da? Keypad ya. Touch mobile na? Touch mobile no. Oh. Bwsarok yago touch mobile, bihirok yago touch mobile. Hwnkha khe kam hem to khobor na nang, nok to mobile tongna nang nang nangnai. Somoyo hati tuna nang bo, hati kwrwng bo sahla nango. Phone to kaham ni bagwi hamya ni bagwi ya bole. Hwnkhe bon ta hamya ni bagwi phone ya hos tongya bole. Hwnkhe bo bahai la bagwi phat jaga bo wansa no talangwi khar thangkha. Sandok to 3 mas kaya ko o wansa chuwak ko haimani. Oh. Salo tang horo. Horo. Hwnkhe horni kocho samai tang khna? Khai. Horni kocho rok wng khna gotna phu? 7ta tang khna. 7 tarik bo dino? 25 tarik. Oh. Sombar. Seri na? Tini bai 15 din kaitoka khna, sombar phaikha kha 8 din. Oko 16 din, 16 din. Khna sombar phaikha 16 din paka kakha bo. Oh. Hwnkhe khe phone khai hoka bwsairok. Buma songni phone khai hoka. Hwnkhe tang dino ta, mane nokni si nokhor thang kha ba, sokpai hwnkhe ba, bokha ba gana gini da huijak tongwi nai. Mane gana gini huijak tongwi nai de. Nokhor ya haino. Hwnkhe borok to haino kok banglaio kisa misa. Bihirok bo buya. Joto borok sai mani tongo. O jaga bihirok no bo buya. Nok gana gini to borok kwrwi. Tokon bui sai maya diba. Noksa nok ari je tongnai rok phano kahini. Hwnkhe khe buma ba buya ba. Bwkrajwkno bumano bo sahoro, bo togo tong manliya, oro o hai, obo hai, o nogo ang bathang manglaka hinwi sahoro. Hwnkhe bo bwkrajwkno tabuk ayang bumano phone khlai hoka hwnkhe buma bo sahoro. Lama bamwi singri phiri buphu. Sabo nuk. Yang, yang. Nutukha. Maya chwng tabuk. Maya na kun jaga? Ha? Kun jaga maya na? Maya kun jaga maya. Kun jaga maya wngya chwng tabuk. Media ma tei sao. Chwng tabuk media o nukjak nang hwnna bole bo tabuk borok ya borok huijagwi tongwi kha. Tabuk khoj khobor maya. Chwla nogo bo thang nai kha kwrwi. Buma nogo bo thang nai kha kwrwi. Buma songo sao phaijak hwnwi ya. Hwnkhe phaijak, hwnkhe phaijak do abo sao. Call khai phuru hwnkhe phaijak hwnwi sao. Oh. Hwnkha hwnkhe bwsarok thang nai kha kwrwi. Hwnkhe aphuru khe bakpar da soito da mitha da nukjakha. Oh. Nogo da. Nogo ya da. Hwnkhe kwrwi hwnkha hwnkhe no, ar kwrwi hwnkhe no, wansa nogo thangkha. Wansa nogo thang khoj khlai khe wansa bo kwrwi. Wansa kwrwi se na? Wansa bo kwrwi. Haino se chwng sai mano bo bai kharwi thangkha. Tai sabai thanai ba. O wansa bo gari rok rent rwnai thang phu. Ano para kha bro, o wansa ni. Oko a chwla ni number bai bini ama song bai kok salai khe bo mane khoj bo maya hinwi sao ta borok bo. O wansa para kha bo jaga? Mulainagar. Mulainagar na, mung tamo hwn? Mane bini tongmani chamani tal bal nugui nai. Hingke chwng bo kisa bubasa rok bai sason rwkha. Mane bui bo kisa salai khe o wansa bo oro phai tong phai. Bwsal to kama thango khe bui bo joto borok yang twi yang o lama twi se ko road a road twi mang joto choli tongo. Hingke bini gari sob somoi o jaga bathakjak. Hingke khe bui joto no nugui tongo nini bol thumnai hwndi, mwkhwtwng kholnai hwndi, muya phainai hwndi yango joto borok phaio. Duniya ni borok phaio hingke nugui thango o wansa tangke oro mamang nuk hwnwi. Hingke bui kaisa sonde hoi kwrwi diba. Hingke omo le tongmani tal juda wngna hingye hinte hinte khe bui tai tai salaio. Hingke salai khe hingke ang phaikha, phainai swng paikha. Iko oro no achukjak, iko oro. Oro achuk, bo ano nukha hingke iko bong nok, boro age oro tongo. Aro tongo. Hingke aro ganti khlai tongkha ta, hingke o jaga thango waisa phaio, waisa ano jolijagwi nai, bo ano hwno. Masikon, omtwi tang di. Nokno le bui tai tai sai tongo. Nok tang omtwi sama sa proof phunuk di hinwi hwno bo. Hingke chwng to bono tang proof phunukna ba. Hingke chwng bo bai phone bo kwrwi. Phone tong phano je chwng bono tang proof phunukna ba. Chwng khe ba chini borok chwng kholopjak mano hwnwi chwng kholop tongmani sa bo. Hingke bo tabuk kholopjak le bo niji niji no sak sak nokhorwi thangkha. Hingke o nukhungo tamo bejal tong bai, kunu bwkrajwk begam khainai kwrwi, tini buprangjwk masano kainai hinwi kwrwi, tini bwkra masa o jaga ano mai rwphaidi, twi rwphaidi hinwi kwrwi. Bo santi se na nukhungo? Nukhung pura santi. Bwsarok kama thanga hingke, bo dogo soinye sapung sapung phone bai kok sai tongo. Chwng chini songno nango. Bwsala, bwsala no nango, chwng narwk maya. Bwsala no chwng nango tabuk. Naidi, o wansa tin jona kung. Bo bai hingke char jona kai tong ha. Char jona hingke bini bwsa se sikala sikala bo, bini bwsa se bo maya nai no khibi kala hingke. Bo bini bwsala no bo tam khai khino. Borok to kwnwi bwkha ekang thangno. Hingke bwkha ekang thang khe tamo nai. Borok o chwrai no hoite phalai di mano. Hoite bo khibi ri mano. Bwkha ek wngjak borok. Bwkha ek wngwi ne bo nokhorwi thango. Bo o jaga tongmaya khe tongmaya nokhorwi thanga thanga bo waisa phan thango sina pa waisa thango. Waisa phan nai thango. Sina go sina. Bo bwkha berai kalang khar thanga tamo. Bo bini yago mobile kwrwi bo thanga jor nokhor thanga. Bo samni oro samni oro phone khlainai bo thangkha nokhorwi nai. Sina. Bono narwk mangla chwng. Bo koyo, o chwrai mathano jesa khe phano buma bai bwsano nukha khe romdi, aro o wansa chwla bai, wansa chwla masa, o koi bihik hingke Tiprajwkma tabuk Senni buma Jina Debbarma Sagoro. Hingke khe o wansano nukha khe bongno romwi.